iti tunggal pitik ki puso. Ada gurura yung istorya. Welcome iti dete programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinda ituyen iti sapsapulen masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy ng istorya. Kunak no Jack mauray na sung batam ti awag ko, Adelfa. Anya-anya ti aramidam. Nagdalong sakit ti kusina. Kalpasan ana ugasak dagiti lunglungan, mama. Nabatik ti cellphone ko iti kwarto. Kat di mo langan nangag ti panagring ti cellphone mo? Bayan niyo, mama. Kanayon to nga bulsak ti cellphone ko. Tanumawag kayo kat masumbatan kayo adagos. Jack sa maguston day ta panagsungsungbat mo, Adelfa. Anya ko matidakas na iti dayjay. Kasana sakit tinakam mo? Panagkunak kat mapilpilitan ka amang sungbat iti cellphone mo. Wan gayam, naasikasom ka din ti passport mo? Saan pa'y nga rod, mama? Jack pa'y nasango. Gapo, tadi mo kaya tasangwan. Anya ka di ti planom, ha? Dandani duwan atawan, anak katurpos ka. Aging ga itaawan pa'y latrabahom. No may pangkap iti awis yu asumurot ak kada kayo dita abroad. Lading hitak, mama. Pagpumpungtutan na ka di, ha? Saan na kaya't atong palan? No surutan kayo dita Australia, mama. Kasanon ni Ama Dinong. Kas na Jack kabailan na panawan. Apay ayaan itatang ti pampananutam. Saan nga iso ti makaigkawid iti masakbayam? Iti pa'y lang nga nakasaritak akabagyan tayo amang kadwakan kwa na. Mama. Ikan ka iti ultimatum, Adelfa. Saan nakasupringan? Pasurunak. Pinutad ko lakak nga rin ti saritaan. Ha! No kasapulan nga agpakasyon. Tapno mapilit ko ati anak ko nga agtrabaho dito Australia. Agpakasyon. No, Mami! Apa ginaranin dyan dito? Baso niyo dito, Daddy! Kagurugura kayo! Agriringan ti telepono iti mansyon ni Mr. Sigmundo de los Reyes. Ngam, awan sumong sumbat. Pamanganod naman iti sa palya balay na di alakay. Nagbaknang mat namin. Nagadoan negosyo na. Wano, adaman nga tan problema iti pagminasan iti Hercules Valley. Wah, naglabuyo tinatimak ti simong bat. Numunat pa dahito ti pagkapsotak. Crystalline, si kagayan. Ni kuma Mr. De Los Reyes, ti kayat ko kasarita. Adala napateg na ibagakan kwa na. Ala, sana bale? Maliwag tulangan ti umawag. Tingayam nalapsat nga apo ko ni Mr. De Los Reyes ti nakasaritak. Natayag, kan na po daw. Nakapimpintas. No dahil nga to ti manobyak kan asawa. Nabakpak nangak manan. Amo ko na asino ti awaga. Oray, saan ka kumarnay may di manon dito'y farm, Adelfa? Ni paranggad ko nagiti kaldeng iti karuutan iti sirok nagiti kayo. Saan kayo kadi amangal daw dito'y, amang? Walang gayam. Nalibatang madan. Napay nabati ti palagakar ni ti ogsa na anupan ni Torquato iti simuro tanagano pa di surong. Nagmayat dito'y farm, amang. Napariir iti sirok nagiti kayo. Nagimas nga ti maturog iti pinaarami di rest house. Ay, nagmayat ko naman kaslasan kamot na naragsak. Awan anyaman na da ito'y, amang? Kano nagulag na sinay mo? Ama mo ka na po. Adalagad din na dagsan na problema. Kapay nga! Suraida! Asino na akin aramid ka na gitoy? Siya!
Lisbeth! Tiawanan bay. Dinadaan mo matan na giti koleksyon ko, figurin. Ginatang ko pa'y dagito'y dadumay jay London kan Spain. Hoy, si ka babae. Awan ti kardangam amangungat kanya. Kabalay na kalaan ni Daddy, Tita Margot. Idinto ta siyak, anak-nak ni Mr. Ramiro Rodriguez nga amak. Ni Daddy. Ha, nagasat ka. Ting kabalay na kati milyonaryo ka negosyante nga amak. Agya mo nagtapi na tayawam ti abis ko, honesto. Itay pa mapatpatalyaw na iti waitress. Man siguro ang makakita na iti guwapo nga kuyog. Nanginangamin ti po tayo iti dayto restaurant. Special namin nagiti mino. Nagiti talaga babak ng laang ti makapandito eh. Saan nakakadinga o awisan ni Mr. De Los Reyes? Makumi ko makanayon na di alakay, Mr. Rodriguez. Sumagpatan awalupulo na ket nasaranta pa laeng. Sir Ramiro ko namlatan. Wano Amir? Sir Amir, anya ka di tinapatag ni ibagayo kanyak. Saan kayo ako mapagustuhan? Tadyak ka nakapagpakada ni Mr. De Los Reyes. Adda ita iti pagminasan iti tanap ijar Hercules region. Adalakit naman ang problema iti pagminasan ni Jay. Damag ko panggap ti gobyerno apasiran ti pagminasan. Umad ano ngamin alumugar ti agrik-reklamo gapo iti panakadadalag iti karayan kanuway. Amoyo gayan ba kita problema? Talaga sa anak pala ngam amo. Baknang kayo met akas ni Mr. De Los Reyes. Ngam, nabakbak ng pala ang ti amom, honesto. At nadyayakin ka. Dandanin naglukat ti negosyo, ija Ilocos. Ngam, awan pa'y mangimaton. Kasla, mapugtuhakon. Saan ka nagbidot, honesto? Kayat ka nga arbore. Anak na kangagpaiso ni Amir, Lisbeth. Nang pinatakder na dayto'y abalay para kanya. Kat? Ibagbagayo ka din awan karba nga? Kat, no ibagat ngawan karbanga. Awan ti saan ka ni Daddy no siyak na kitaw. Nalipata mo? Kalat mo, takit dawag na isina na kagat papanawan na kanito eh. Ha? Anya? Ti amom kabalan na? Ngam saan ko maarumbang ang nagdadaal ka kadagiti koleksyon ko? Nagminat inggatang ko kadagito eh. Okay! Ipulong na ka ni Daddy no kayat mo. No siyak ni makapungko. Awan makalapit kanya. No anya man ti problema. Awan ti bibiyang ko. Apay nga inramraman mo dagiti koleksyon ko. Nasarun nagpaisono. Manlubot hindi kayat na mapasamak ni mamang mo. Ay di pa'y katagmay-may sa akon. Diyak arapap na gabrod amang. Saan kayo ang mapanawan? Ay, agya mo naklaon na yapok. Dali mo mapanawan tinatar nga abong mo. Kung saan mamasupring di pagayatan ni Victoria. Basta, manjak amang. Kinapudno na, nakapagtulag kamin kini Camille. Nakita yung kadi, jay dakkel apasdag iti syudad? Awan, nakita ko na bok. Nagdakal, nagtayag. Bak nang takin ko ko. Asino nga tatyakin negosyo na jay? Day tatijak mo amang. Ada nakapaskil, nga agaw awat dan iti empleyado. Ay, nasayaan mo maawat ka ngagtrabaho jay. Engem ka sa nun ti plano ni mamang mo. Laungi iti nakapayan dagiti koleksyon ko. Ganda ni awan tinabati. No mabalin la ko atinong patungpakan pinungot-pungot ko day jay Elizabeth. Day jay mat nga amir. Pinakitin susumbakat. Agaluan kanyak tondamanin iti sitong ti sabali a babae. Hello? Saan ka nasumbata na dagos tanda ka sarsarita? Ha, sino? Babae manan, ha? Sana babae, di honesto. Di may sa mangimaton ka nagiti negosyo ta. Narwama kon nga ululbudam. Kaano la ang day di pan nakaduktal ko? Nga daim kaseram ako lahiyala. Ubing pangam ni Lisbeth dagiti scholar mo. Tinawagan na kanitap nagsabang ta, Margot. Umay ka dito'y balay. Agsarita ta.
Ang subli ang kinyo opisina. Ano ang tinapatay nga ramidag? Agawid ka, wino umay kariribukan dita opisina yo. Saan mo ang kabaalan nga aramidan dayta? Ado ti paglasatam sa kabaya makastrag ka iti opisina. Dipindilangan na driver ko. Saan ka na makalusot kan kwa na? Aniya? Nang nangag kong tikinaturay ni Mr. Ramiro Rodriguez. Awan pa'y kinalikaguman na andi na nagunod. Lintag itong galbalikas na, amasapol amatungpal. Ngayon, palubusan naknata ni Mr. De Los Reyes. Nabilbilig man ang dejay. Kan may sa, kontento ako niti posisyon ko. Sakit na nga ito pa iti sweldo. Anya na giti anabuong. Kasalamat na naging ginad. Naimbag, tanauray kamitla ang amin. Gapuanan ti anak mo dagitoy. Ninandaan na dagiti koleksyon ko. Ni Lisbeth? Adda ka di pa'y sa bali nga anak mo. Malaksin no adda anak mo itirwar. May salang ka anak ko, Margot. Diyak kayo timadda ni ti anak itirwar. Ket kasanunod si Kuga. Sa anak ka di nga ikasar. Sana tayo ti pagsaritaan ta. Awan pa ti anak mo. Pinakibiyangan nakit din nakiti koleksyon ko. Anyaman nga tam ti problema na di nga ubing. Ket, bye-bye ang latan. Masapol nga sumliya kay opisina. Kasaritak ko ni Lisbeth tinton madamdama. Naduktalan na nga tam. Abang ano nagsarita tam kan ni Loribel. Mani po di tayo nakasangpad sa awan pa'y nagtagarim. Matlaw ti kinaliday mo kada kiti matama po. Amang, anya ti aramidag. Sanak nga inggan lakit din ni mamang. Kanya katan no bagusto amlagan. Diyak kaya ti agabrod, amang. Saan ko apulos nga pa-update ta? Nay, tumremot ang dagitilwam. Ate kaya't ko asawan. Ingkan tumangalay ti passport mo. Nalakalang matkit di amang. Ada pa nga lang ti passport ti tamol. Kaslay manugot akmatan niya agabrod. Nukas na. Awan ba't gamin mas matrabaho po? At tulat na amang. Umalati wak iti balay da kamil inton madamdama. Tagtulag kami ana imbag. Makaamunton na maduktalan ni mama nagsukirak din ko na. Ay, saan pa ilangan na itati pakariribo kam? Mga nakakit ni adati lang ka dito. Kasla nga rudyak maganas ti mangan amang. Tuwin mo saan ka dati bunga ti alagat. Saan mo ka di akayat? Dito iti prutas iti bakir. Paborito manipod uming ka. Adan bunga ti alagat amang. Wan. E di na minsan atawan na si Muro takka ni Camille. Awan nasarakan mi nga alagat. Ay, niya ka din. Talaga man doon ti alagat iti bakir. Ngam nagpamulakin ni Torquato. Adan sumagmamanwa bunga da. Nakatrang katirida iti kwarto ni Lisbeth. Kagura na ka makita. Amo ko na niya ti problema na. May magkakanayon nga itugot ko ti Master Kia. I hate you, Dan! Damtalin na ibakal ti rupa kiti iPad ni Lisbeth. Saan kayo nakalunin na kayo na makita? Ipili ka pa ilan ni si Brick iti kwarto. Yan! Kagurgura kayo, Dan! Agparbang ka, Lisbeth. Tinakpayan rauman nga, ma'am. Ilunod kayo! Naksinan kayo, Daddy! Awan ba iniyo? Ano ti ko alam? Namlama makabaalam ti agbiag no awanak. Wan! Baknang kayo! Minil-milyon ti kwartayo! Kagura kayo, duwakan ni Mami! Nangapaya na kayo pala hindi nagbali na nadakil ko! Amo ka nasakit para kan karetoy, ha? Ngam, ano ti babalin ko? Nakidiborsyon ni Loribel kanyak tapno makapagkasal na ti Amerikano ang nobyo na. Isumit na gayam! Nagpayag kayo di Amerika! Di tagayam tinasikaso yo! Katanya di plano yo itan! Ikasaryo ni Tita Margot!
Rabi. Ngamawan pa'y ni Amir. Naruwa magpitkit din. Apasaray nga ti Rabi kada parbang nga agawit. Nakapagsarita dangatan iti nakuspag nga anak na. Nudyak la ipagpagapukin ni Amir. Tutupak ti Loka. Sakit din ti parukmaan na. Ni Amir. Ang mga nung asino man laditan a babae ti katwana. Lumakayan ni Ramiro. Ngam saan pa'y laamap-mapnak. Pinawagan ka ni Adelfa at kayat kakasarita, Victoria. Nagpulong lakit di manan ni Adelfa kada kayo, tatang. Nung at si kalangin si sumangpay pinagawid, manurang titawan na Adelfa, di nagaburot ka. Saan ka ka di pa yan nabandong? Tatang, awan di panggap ko nga agnaag dita. Gapo ka di aman ni Adelfa. Pangaasiyo, tatang. Saan yun nga ipalagip kanyak tayo chay ang lalaki? Inlimad mo kina Adelfa, tipod no akinarao ti aman na. Ngayon panagkunam nga ta. San nanto amaduktala? Nakasangkot nga yaman ni Mr. De Los Reyes, honesto. Nakasaritam ka din? May papanit, ijayakin ka? Man makasarita, Sir Rodriguez. Lating itak na ibagakata kayo. Awan plano ka mang paano iti trabaho. Sana ka naruam ang mapampabainan? Mano ka niti kayat mo? Mano ang sweldo? Mapnal ka ko niti sweldo. Kaya't kung agkita ta kaya nagsarita ta na imbag may papaniti na ito eh. Uray mano, kabalak nga ipaaykan ka. Sino day ta kasarsaritam ha? Sir, Nag-aadi ka maumuma. Baliwan kantong awagan, honesto. Sige. Margot, ibabain lakmat kan. Lalaki jay kinasarita kiti cellphone ko. Ni honesto. Tital-talken ni Mr. De Los Reyes kada kiti negosyo na. Amok no babae manan. Daytoy tilaglagi pam Amir. Siya ti maudi a babae iti biyag mo. Laglagi pam, saan ka pa ngayon kasar? Kat, anya ti kayat mo asawa ni ti dayta? Adala ang mapanagnagak kadagiti atap ko kan ka. Dispatchaak dagiti pagmamauyong ang babae. Awan panawin ko amakit din ni Skotir kada iti awan kas iskan na abanag. Di mo ibagang awan ka es-eskan na. Agnakam kan, balasangan ni Lisbeth. Rumarak malangin. Saan mo anayunan ti pakariribukak, Margot? Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. at danang ngagko at yimak ti babae. Ngamjak na awatan ti imbagana. Inidapmat na ni Mr. Rodriguez ti cellphone na. Ay, talaga saan na kainggaan. Kanya kumangat ang mukha dya Ilocos. E dinto asaan ko pa'y anadandanan day dya lugar. Ken, kasla saan nakakayat nga ibatan ni Sir Sigmundo. Nadlaw ko. Pakasla da pakariribukan na. May sa kadakkalan ang negosyo na ti Hercules Mines. Pakonektado da kadagiti amin ang negosyo na. Ay, nagpintas lakit din ta abo ko. Ay, papanam ka di, apo. Padasan mi kani Camille tag-apply, dya bagbagak idi kada kayo apasdak negosyo. Nagaw-awat iti empleyado. Talaga ka di, salo nga sigam ti pagayatan ni Victoria. Padasak lang tag-apply amang. Diyak mat sigurado no maawat kan talagang awan planok nga gabrod. Ay, no nga tapagustuhan mo ni mamang mo. Awan mo tidagas na numangala kay ti passport mo ka. No adat to oras mi kani Camille, mapan kami to ijay mall. Ngam masapol samat nga online booking, tapno may schedule ti panangalat passport. Anya ti kaddayo diti balay mi kini mami dad. San ka di nga imbagak kada kayo? Nasaan kayo ang kayat na makita? Siya tinang patakder ti dadya balay, Lisbeth. Saan na ka mapawilan? At nakasarita ka tao kat dito'y tinagtulagan miya pagkitaan. Babae?
Talaga saan kayo mapmapnak? Sana babae. Lalaki. Ni Honesto. Tao ni Mr. De Los Reyes. Makamo kayo. Talaga kaguranak ni Lisbeth. Anya pa iti mabalin na? Napayagan na nagsila kami kanya Loribel. Ti awan ng bait. Awan magkayap diti opisina na. Talagang ang tailim-limad na kanyak. Awagang. Saan asak tiluklukon na? Diyak ipalubos. Nga ipada ng kadagiti babae ang nagbalin apas at tibiyag na. Hello, Margot. Awan ka diti opisina. Adda ka manin iti babae man niya. Sinarong karak ni Lisbeth. Apag-isari Mar. Dito iti nagtulagan mi kani Honesto apagkitaan. Dahil tiyay nga honesto at talaga, di kasi narak mo, ha? Tapno mapnag ka, umay ka nito eh. Ni Benji ang driver ko timang panagnag. Ani Honesto, ti kasaritak nito eh. Takil na ti abalayo, Sir Amir. Napintas nagsaadan na. Manipod iti roof deck nga ayan tayo. Matanawagan ti baybay. Dapat patak direk kabalay ko ay Ilocos. Dakdakkel pa yung amday to eh. Nalawat yung lawlaw na. Tada nairam ta paglandingan ti helikopter. Adagayang private chopper yun. Talaga abak nang kayo. Tapno nadardaras ti panakadanon ko ay Ilocos no kas pangarigan. No manugot kay ti Tiyayak Honesto. Agyan ka, iti palay ko. Sa anak amay kari, Sir Amir. May saaklaan ano mo? Napakumbaba kalaunay. Saan mo atang ibasitan ti kinataom? Nagtorpos ka amag na cum laude kan top notcher a CPA. Nagadal ka pa gayam iti abogasya. Di ako na ituloy, sir. Ang aping amuyo dahi ta. Nagsuki-sukak iti may papankan ka. So nga agtalagkan ka. Diyak madesisyonan dahi ta abanag, sir. Tengel ka din ni Mr. De Los Reyes, tibiyag mo, Honesto? Saan nakamot abinayadan ti kunak? Saan nga empleyado ti pangibilangan na kanyak? Mapnag ako niti sweldok. Dakala kumpanya ti imaknak. Talaga makipinatangkan ka kanyak. Kayat mo manan nga ulitek, nga awan pa'y tinarigagayak, adyak nagunod. Dadingitek, sir. Masapang magsubli ako niti opisina. Ado tinas ka na asikaspak. Ang mga nokela at adumtang ni Sir Sigmundo. Ora siya, ado ti pakakumikuma kay opisina. Ni Mr. De Los Reyes, ti kasaritak tulayan. Napanak iti may sa barkada kitay, Amir. Inawagak ngayon muna ni Benji, sakbay nagsubliak dito opisina. Ket, napanak ni Kamol, asana babae, ti kinasintnarak ko iti balaya pag naedan ni Lisbeth. Apay nga iti balay paylang a pinatakder mo ngayon sagot mo kini Loribel idi, tinagsaritaan nyo kini Honesto. Di may baga, apagimunam ni Loribel. Nabayagan na nagsina kami. Inasikasok ti panagdiborsyo mi, idi nabayaga kaya Amerika. Tapno makapagkasaranda iti Amerikano, nga iso ti asawa na ita. Nariribok ti biyag mo, Amir, gapu iti babae. Nariribok ka ti panagdennata? Narangay lang iti negosyo. Dakkal ti pasdag ti negosyo kaya Ilocos. Kayat ko ani Honesto ti mangimaton. Kayat mo nga agawan ti talken at tao ni Mr. Rodriguez, idinto ang nabakbak ng dayjay ng sika. Dayta ti pagkunaam, anabiligak. Kan apay anak kadanon ka pa ija Ilocos nga agnegosyo. Baknang dagiti tattao ija Ilocos. Ado ti napipintas a lugar ijay, aday daywan dagiti turista. At plano nga agnaad ijay? Amangan mat no adda pagmamauyungam a babae ijay. Narigat ka amakaw, awat Margot. Silosa kalaunay. Kat dayta kinaatap mo, uno kinasilosam timang sabsabidong itiriknam. Iso nga alaak ni Honesto. Taiso, timang imatol iti negosyo kajay. Diako na kaumay ijay farm, amang. Nagmalmalam kami kani Camille ijay mall. Naliwliwa kami nagpasyar.
Tinungbal mo kalimat lang tisingasing ko. Kas kinunak kada kayo itay bigat, amang. Ag online booking yakpay. Tapno may schedule ti panangalak iti passport ko. Kat, kumusta ti nagablayan niyo? Imbati milatan ti aplikasyon may amang. Saan amay baga day dyan nagdamagan mino kaano amang rugida. Ewan mo't gayam ti sigurado na. Amang ano pagtungbalan na kasagabrod ka mo lang. Saan kayo apanawan, amang? Uray anyan papaspasamak. Da kayo ti imbilang ko anaganak ko. Saan lang nga amang kayo? Ay, abagan no sa bali mo nang di pagturugan ti saritaan tamo. Ay, Amang ano makasangit akmanan nga agpay so amang. Malagip ko idi ubingak. Idi pinanawan nak ni mama tanag abroad. Makariingak idi ngagsangsangit. ay, kunak sumay nga dumanon ti malagim mo. Inakman langan agluto iti pangrabihan tayo. Awagak ni mama inton madamdama. Ah, sige katagyaman ak. No saan mo apanawan ti nasar nga amang mo. Nagpakuyog ak kini Camille iti mall itay bigat mama. Nambaran mi mata na nagpasyar. Ag online booking ak pay nga umuna tapno may schedule ti panangalak iti passport ko. Sagbay ko maanapan kayo, Jimol. Amo, hindi nararamid mo. Uray ta si daglang mat mama. Ganun sa anak mat agumanat. Ay, tsak amukan ka. Ang amtap na mo, ada nakasarita kon apan trabahuam ditoy. Mama? Amo, kagtukyan ka. Ang saan ani amang ti makaigawit di susurot mo kanyak dito Australia. Ado ti kabagyan tayo, ama balin amang kadwakan kwa na? Okay, mama. Sige nga, Rodan. Bye. Sige lang, mama. Ngam sa anak nga umanugot, iti kayat tiyo ka mapasama. Saan? Saan? Ay. Tagtagainap na gayam. May sa babae, tinagpurang iti tagtagainap ko. Sak na irupaan. Ada kadua na babae matlain. Kanya ti kaya tasawon na dyan na tagtagainap ko. Itaman pa'y parang tagtagainap manan. Babae pa'y. Sana ka makonsensya ka na iti inaramid ko. Nakaginawak ng minom iti tanom. Ang nadadjaya na natagtagainap ko. O sino dadya babae? Anya day tararamidam. Anya nga di ti oras na namir. Basagan ak mata namang pampanunot iti natagtagainap ko. Mangmangag na kunyo saan? Oh. Pasado alas 3 na iti parbangon. Nakaringa kita ikat jak mat makaturugan. Nalagip to, dagayam jak nalpas iti kalman. Sa tinuktak ti computer ko. Naimbag talinuktak ti computer tapno di agatak man ni Marco. Masansan kidi akasta ka. Pasiglaan ni negosyo ti amo. Iso ano daduma? Mapanunot ko ti maturog iti sa bali a kwarto. Ala. Ada private room iti bibliotika. Jayak ton amaturog tapno saan ka amasinga ditoy. Daytoy matirigan na ti makaasawa iti negosyante. No saan ka nakaasawa iti negosyante? Awan ko matikas ti abiyat mo, Margot. Bumangon at manlangan tay naklangan nagkape. Maturog pa lang, ti katulong. Awan mga sikasukin ka. Ituloy mo kit di ti maturog. Umakarak man lang iti bibliotika. Matimplak ti kape. Takasapulan ti katulong. Kabailag ti agluto iti oven. Sika di makam mo. Panyang aminday dyan at tagtagainap ko. Iso pa yung mainayon apakariripukan. Dikit di panunutan. Lukasano amalukoy ko ni Ernesto. Masapo lang may rugi ko man kinegosyo kaya Ilocos.
Umuna kayo lang kami Jay Farm, amang. Sumaruno kami tun kini Camille. Mabayag ka rin pa hindi kami laya. Uray, ako kuyog tayo kumaan. Mabayag nga gungunay day Jay, amang. Agdigos ka nupay. At naway kapag di ko sa rin yan. Naliknaw, tinanong na. At apay banyo iti rest house. Day tamot timbagak ko na. Ngam, amang ano, agpapintas pa'y kanimanong Torquato. Ay! Dapat bilbil yama pa ako. Kaya't kayo lang nga pag-isaman, amang. Ay, nagtuktok. Amang ano ni Camille day tan, amang. In-chat ko ngamin kan kwa na itay nga alistuan na tapno di mapanawan. Ay, Nagsarita da kano kanimanong Torquato. Inararap pa ako tinaragsak a pamilya. Nagpitutak. Tsak kayatan alagi pantipan na kailangan ko. Akwat, nga ado tinagkurangak kini Adelfa. Nga para matlangit masakbayan na. Naskan ama alukoy ko ti anak ko nga umay agtrabaho dito abroad. Ni amang ti pampanunutan na. No, ako reka. Amangan no agdapay sa bali agapuna. Amangan no agdamot kayan ayat na. Idagat adal pay langit ti kuleyo. Adanop yun na. Ngam pinagsinag ita. Ay, sa dino nga tanti ayan tay tiyay alalaki. Mat, mami, saan da ka kay kayat? Insukat dak iti dayjay a lalaki. Nakapalasakon. Rumwarak pa ikiti. Dumagasak lang iti opisina ni Ramiro. Tita Marcot. Oh, Lisbeth. Adda ni Daddy, medya opisina. At dami gayam na bati kadag iti koleksyon mo, Tita Marcot? Ang yamanan, ti panggap mo. Nung adadamanan sa pala pagpamayungan ni Daddy, kat isang put na dito'y balay, anya tiramidan niyo. Pita ka manlangan. Masuron ni Tita Margot anang panang kanyak. Masikuranak. Kalat na pinasimip ko titi panunot ko asutilan. Nasakit-lakit di pa ilang kinakam na kanyak. Kapwi ti panangi parsak o kadagiti koleksyon na figurin. Taman lang na makaigamak iti pagyawarnak. Kaduan lang iti Facebook, wano iti website, iti pakasagsagapak iti damat. Ano na iti damag? Hercules Wines. Inrakurak manan ti local media, ti arungay na iti umili, ang apektaran iti dagas ng bunga ti pagpinasan. Na ito'y santi inuroray ko. Awagak na dyan lakay Sigmundo. Apay, asino man ang taawaga, mamit? Margot, kanayon nakla apagat-atapan. Nilakay Sigmundo de los Reyes, ti awagak. Talaga at di mo ingka anday kay alakay. Basta nga na pagyawarna. Sana nadakama tinaga ni Mr. Sigmundo de los Reyes. Ngam awan di sana makaamamokin kwa na. Amuda ti pagminasan na iti tanap. Iti bantay Hercules. Ket, agawag to amin ang negosyo na iti dayta pagminasan. Anya ayat ti pakibiyangam kadagita abanak. At bukod mo ang negosyo. Nalipatan saan? Al-alukuyag ni Onesto amang imaton iti negosyo iti Ilocos. Ngam, masapula palubusan ni Mr. De Los Reyes. Si kamanlangan ti makaamo. Ngam numaduktalak nga adda pagmamauyungam a babae iti Ilocos. Kuy daw kakanyak. Siya, ti balbalaagam. Margot, nabayagtan nga dintin na. Saan nagpailang am mo? Kayong bagabigat mo, Ma'am Lisbeth. Benji, Jack magustuhan ti kastapan ng kitkitam kanyak. Di nakman kita ni ti kastan o di mo kahit tugpaan ka. Ha? Apay, Ma'am? Amok nga dapay lang ni Daddy, Manong Benji. Well, Ma'am,
Adapay laing. Urayak arumar, tada papanan mi. At dagayam, di ka pipintalsa na balasan ko. Kunayo nga ta, maragsakan na kiti day tapan ng buladas yung kanyak, dad. Anya di kunayo? Kapipintasan? Ada ka di ba'y sa baling anak yo? Siksi ka lang. Oh, anya ka riti masapal mo. At ngamin napatay, papan. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Saan ko kanungam amo pa'y unay? Anya kumapay tijak amo kan kuana. Ang mga nusyak iti di na amam mo. Di na amo no anya ti kabailak nga aramidan. Uray baknang na amin na baknang. Jak ipalubos nga ipada na kadagiti babae ang naglabas iti biyag na. Aday ta, nalpasan amang. Kalpasan ti online booking. May schedule ti panangalak iti passport ko iti opisina ti Foreign Affairs. Pinagusto mo't langan ni mamang mo. Pinagusto ka amang, tapno maminggan. Ay, kaya't nakadya sa unday ta. Umanugot ka na sumurot kang kuha na i-abroad. Ay, nga maguray ka. Nakaragrag sakay tay. Sa magas ka matitinaunag. Saan kayo panawan amang? Laglagi pa nyo dayta. Naipasamin ka ni Camille ti application mi. Kat orayan mi laangan ti panangawag da kada kami. Aywan, agyaman aklaunay, apo kiti ulit-ulit mapanangibaga, asanda ka mapanawan. Sapay ko ma, agbaliw ti panunod ni Victoria. Imbe sa surute media Australia, agawid langan dito. Adayo ang mapasamak dayta amang. Talaga asaan na tayo akay kayat ni mama. Lading ita kasaan nyo ang makasarita ni Mr. De Los Reyes. At da ita Mindanao. Nakadayo-gayam ti amom, honesto. Wen, may sa pilantropo. Mismo ngayon danon na titulong na kadagiti na didigra iti bagyo. Well, gayam, malagip kon. Ado, ti pimusay, gapoy ti panaglayos, agbuay, ti nakaro panagminas, kan panakapukan na iti dadakkalakayo iti dayjay alukar. Sir. Amo na ka din ti problema iti pagminasan na. Amunan, sir. Agawid ka nun, tapno asikaso na dayta problema. Makatulong nga kanila kay Sigmundo. Nga, iti may sa a kondisyon. Sika, ikasukat na. Nagitawag kada kayo, Daddy. No kaya't yu mapakawan kayo iti panang baybay ayaw ka ni Mami. Ila ko yu ti balay pag nanaydak. Kat makipagnadaklangan kada kayo kanit Tita Margot. Apay? Kagura ko ni Mami. Tsak to mapakawan. Amok, pinatakder yu da dya balay para kankwana. Apay nga ginggay ta kat di mo maawat dayta. Gustong, Dad. Jakon kaya't na mapagsaritaan ni Mami. Diyon sa kaya't na makipagnanadak kada kayo. Napatpatid ka di kada kayo ni Tita Margot? Nakapatpatig ka unay kanya. Kakaiso ng anak ka. Nawaya ka ang makipagnad ka na kami? Ang sana masapol nga ilakok na dya balay. Di yung kaya't na mapukaw din sagot yung kankwana? Napatid ka di pala kada kayo dahil dyan ang babae? Mura niya't mapaspasamak, inampay laang ni Loribel. Ipaay mo ti respetom ken kwa na. Kaya't yung ada kayo ti gurayat, Dad. Denggan na. No ilakok na siya. Ang mga no panunutan na gitipada ka negosyante, nga agpobre akon. No sa anak ang makastrag iti pagtrabahuan. Agsinublat adito'y balay kan iti farm ni Ama Dinong ti ayan ko. Malagip ko manan ni Mama. No kas pangarigan ta makastrag iti trabaho.
agpungtot lakit di. Gapo iti panang supyat ko kan kuana. Uray pa'y saktan nak. Total, nabayagan na paspasakitan nak. Tsak maawatan. No apay akas laawan patag ko kan kuana. Unknown number is calling you. You may want to block. This is a spam. Wah. Asino mo ta dito yung umawawag? Saan mo ta naka-phone book dito ano, Mira? Hello? Sika ka din ni Honesto. When? Siyak ngagpeso, ma'am. Anya ka dito maipaay ko kata kayo. Siyang ni Margot. Asawa nak ni Amir. Kaya't ko ang maamuan to nagkapudita ti asawa. Masan sana sumarong kar ni Sir Amir dito yung opisinat. Alalo ko yan nakaumanlati iti kumpanya. Angam, saan nakapalubusan ni Mr. De Los Reyes? Katay jay alakay Sigmundo. Ayan na. Adapay lang iti Mindanao, ma'am. Nga magawid ng dayjay. Tapno asikaso na ti problema iti pagminasan. Sige nga, Rodan. Inidap na matin ti cellphone na. Kidawak ko ma. Akasarita na ti asawa na. Asar dengan nakam nga malati yung agtrabaho ken ko na. Api asak pa lang amin. Agtalag ka dila unay ni Mr. Rodriguez kanya. Nakasikawit ni Lisbeth kabayatan ti panagsigarilyo na. Awan ti Astrid. Apang hidap-dapan na iti dapot sigarilyo. Ang apay dagito'y amaleta. Nakikot kayo sa nakakita kanyak, Tita Margot. Awan ka diti kardo nga kandaan. Dito'y balay ni Daddy. Ngam adda bukod mo, abalay. Patandag na diti dayjay balay ngayon sagot ni Daddy ko ni Mami. Kaputa ka guro, kura ko ni Mami. Siya kun ti kadenden na ni Amir. Iso asya kun ti ibilang mo nga ina. Saan kayo ang maawat nga asawa ni Daddy, Tita Margot? Saan kayo mata nagkasal? Lisbeth! Oh! Apay akas taon ti panang mulagat mo kanyak. Saan ka di apod no ti kinunak? Saan kayo ang nagkasal ka ni Daddy? Iso asaan kayo ang maguna nga agasawa? Tita ka manlangan! Sana makasumbat ni Tita Margot. Gaputapod no ti imbagak. Mabuta nga magtutup kanyak. Adlaw nagsangsangit ka, Dilma. Anya ka diti problema. Nalagip ko lang ni Mama Amang. Mailiw ka ang kingkwana. Uray mailiwak kan kuana. Sa anak tumat lang nga napatag kan kuana. Ay, mas dawag man labay. Asan ka si Moro ti J Farm? Ano di mapampanunod mo? Nagmay saka mo. Diyak maliklikan na panunutan ni Mama Amang. Aglalo ta pilpilitan na nga gabrot. Ay, sige. Bayam tayong doon lumawag ka sa redak to. Sana kayong tumat lang ay pangag. Idi ko mapay ano kaya't natin nagawid. Naka-online itay. Awan sarek na iti trabaho na. Ngamstaan naman lang ang nalagip tinangawag kanya. Talaga kaya mapagduaduan na kumarkot. Namuak ka ni Honesto ngay nawagam. May samot da jay alalaki. Awan ti mailimod na kan ka. Ang saan aday tan ti pagsinupyatan ta? Apay adi mo impakaam mo kanyak nga agnaedan ni Lisbeth ditoy. Talaga gayam ngay pay-payso ni Elizabeth. Awan mo't di ko siya na. Rimwar matlaang. Pimanaw ka no iti pagnaedan na nga insagot mo kini Loribert. Tadi na kayat amalagip ti inana. Kagurugura na. Ang damat ka ti pagimbagan na ita tapno maya silig na tirik na nakin ka. Saan kami ngagkasungwan? Imparupa na asaan nakabigbigan nga asawam ta saan ta kanumat ang nagkasar. Dahil takadimanan ti pagsinupyatan ta. Lading itek. Awan plano amang ikasarken ka.
Ngag mo ba, tinagsaritaan mi ka ni Honesto, Benji. Sumurta kadakwada ka ni Mr. Sigmundo de los Reyes and Hercules. Kayat ko, abantayam ni Lisbeth. Un sir. Namapalin, kuyo gamit kami napapanan na. No, at kayat mong ipadamag, may panggapit ibalasang ko. Nawaya ka ang mga awakin ko na. Atong pala amin nabili niyo, sir. Dad, Bilbilidak ni Benji nga imanihuan na kakabayatan ti kawan ko. Iso, ti makamoy ka amay napapanam. aniya? Dad, anya ka din na mapampanunot yo. Sigod nga may sakit oray sa dino apapana. Tapno adda trabaho ni Benji. Ket, di ka di pagtrabahuan iti opisina yo? Wala ikuyog yun. Sa dino ka di papanan yo. Kumuyog ka kada honesto kan Mr. de los Reyes. Amoyo, kanain kami agap apakan tita Margot. Iso nga, agsubli salangan dito'y balay. Man ano ngamin nga agnad ka siya. Nakaala ko ni ti passport ko, mama. Naragsak kayo mat nga taitan. Napintas na itada, mga Adelfa. Nga mabitlang, kaslasan ka naragsak. Nasakit ka di kinakamo kanyak? Kaya't na kayo kanwa kasarita ni Amang. Saan ta pa yan alpas sa nagsarita? Awan ka po nang agsakit tinakam ko kada kayo, mama. Nasaya at nukas na. Kat ita dadan passport mo. Masapol nga agsagana ka. Ay, siyak man di makisarita ka ni mamang mo, apo ka. At iti cellphone, Amang. Kasarita yo. Tanda pa panak. Ay, sige. Victoria, awang ka dito plano mga bakasyon. Damdamagan da ka dagiti kabagyan tayo. Oray sudakan may liw na matinkin ka. Inton sigurado na makastrak ni Adelfa iti pagtrabahuan na dito eh. Agpakasyon na, tagkuyog kami to. Ay, talaga. Ayat na yung tiyapo ko. Ay, may liwag tulakin di kagwara. No kayat yo, di sumurot kayo to kada kami kini Adelfa. Ay niya kumadarami nagrita. Amangan numadadal, di kinagwapok lang. Talaga sumurot ka, tidayay alakay Sigmundo. Anya ko mataarami dami dyan. Kaya't ko makita tiyaglaw-law ti pagminasan. Kan nagkaridak ka ni Mr. de los Reyes at tulungak iti parikot na. Bakbak nang nga amang. Sa tulungam, pagkatawan nagsakit eh. Bakbak nang, ngam, natorturayak. Awan nga ta, ti sabali agapuna. Saan mo kami na maawatan ti panggap ko? No matulungak nila kay Sigmundo iti problema na iti pagminasan. Saan nakton ang mapagkidkidan ket palubusan na ni Honesto. Talaga abak nang kayo, Sir Amir. Napimpintas pa dati chapi yun. Oh, tamangan no makagura ni Mr. de los Reyes. Lumangag na timbagam. May isa nila kay Sigmundo kadang iti kabaknangan aning kusyante. Damok taglong ni ti Chopper. Medyo nervyosa. Maliawak at humita iti babae. Kaslasaan ka lalaki. Sir, asidag ka din dito iti ayan ti pasdak ti negosyo yun? Medyo adayo. Nasurong apaset ti kabambantayan kayan ti pagminasan. Ibati tayo ti helikopter iti ibagbagak abalay ko. Kalpasan na, aglugan tayo iti para bambantay. Madanakan akmagtan. Di mat lang aminan mga rugi tinagaplayan mi kani kami. Talaga apilitan nak ni mama agabro. Kita bampaya di ang sardati panagambak na giti baka. Wan nga peso. Kaslasan da makaid na. Adan samat kabutang da. Kat no awan matinay saro nga sa bali at tao. Nagpigsan nga angin. Urayak la sinalamsam. Ay, nakaslay talaga nga madlaw ko. Apay ngaglaylay dagiti bulong dagiti mula. Oray dagiti road. Amang! Anya day chay! At agtita! Ha? Helikopter! Ala, agtibayo akmatan. Sama langan nga da lumabas sa helikopter. Iti kasilagan na barangay tayo. Soldado ko na kumarag iti naglugan. Ay, puraw mat helikopter. Amang,
Idi lang ang ubi nga ka nakakita kiti helikopter. Pagturungan na nga ta. Dayjay, nagsublimat. Hindi kumawatan no pagdurungan na. Agam sana na dahito di pakariribukan ta. Private chopper siguro day ta amang. Baknang siguro ti akin kukwa. Punot ako na. Bagnang lakid ya negosyante di akin helikopter. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nakalandingan ti helikopter. Damsag tayo, honesto. Agyaman na klaunay, Mr. Rodriguez. Itala mapadasak ti aglogan iti chopper. Bakbak na nga amang nila kay Sigmundo gam siyak. Palaksid nga da private chopper na akas kanya, ada pa'y barko na. Ngam da kayo lang kinakailugan kanyak iti chopper. Dahil taga iti balayo? Nagdakkel. Saan pa adalpas? Ngam, mabali na napagyanan. O manugot kay ti Jayak. Ag nagkanto dito eh. Anya ka dito nagsaritaan nyo kini Mr. De Los Reyes, sir. Agi na nakanupay langit yung hotel. Umyan ni Jay. Mapantong to Jay. Ngam, dumagas tayo pa dito eh. Nukasta, intun bigat pa lang harod ang mapantay iti pagminasa ni J. Hercules. Well, dandani kagudwat al daw kano ti kapaot ti panagdalyasat tayo. Sakbaya makagtang tayo Jay. Iso asapaan tayo to ti mapan. Sir, saan nga ta napaggad? Amangan no dangran na tayo dagiti agrek-reklamo ng umili. Nagpagpakatawa ka, honesto. Nakadayo tayo amang. Mangmangag tayo pa lang ti panagamak ti baka. Ay, nasa ti magsidawag. Ay, malagip ko ti kunan nila kay Delpen. At dan saga nakabalasang nukasta. Ay, Ala ni amang, tila ibagmagata. kat, iso mati, bagbagana din nagkita kami, nag-istorya. No kadwami ni nila kay Nestor. Ay, nyamat ti mapampanunod ko na yapo. Ang mga numabisin la dagiti baka ama. Saan lang aro ti kan kananda? Saan ka di? Ewan. Makitkitak pa apakpakanan niyo iti tuyo. Ay, saan lang nga tuyo ha? Baida iti dildilan da nga asin na nakasakaw. Malagip ko kayam di helikopter, amang. Saan nga ta nga isuday di ti akin kukwa iti pastek negosyo ang nagaplayan mi kani Camille? Napaggadgayam ti dalan ngagturong iti Hercules, honesto. Naibaglakid din ta para bantay dahil nagluganan tayo. Nangaton na pa sa tikabambantayan dito ayan tayo, Sir Amir. Rangkis di ta baba. Ang mga nulabsan tayo pwede di akabambantayan. Oh, nusan lang at aga po takayat kong agawan ni honesto ngagbaling ng empleyado. Diyak manusan ti umay dito eh. Manipo dito yan tayo. Awan ti makita kakabalbalayan. So magmamano akabalbalayan, tinalabsan tayo itay. Adawaig, analabsan tayo. Ngam basit san ti danom na. Kansan tayo nga mo, no da kabalbalayan na malabsan tayo, sakbaya makadanon tayo ija Hercules. Lakayan ni Mr. De Los Reyes. Ngam, naanusan na palang ti imay dito eh. Adumot ti mabalin na baunan. Pudno alakayan, ngam, natangkan pa lang ti bagina. Uray da kayo, sir. Sana maibagay kada kayo iti dayto a lugar. Nagkariak ka ni Mr. De Los Reyes. Kaya't ko makita ti kasasad kag lawlaw ti pagminasan. Tapno amok no anya ti itulong ko. Nadayo pa ti dalyasaten tayo. Iturog yu pa sir. Kabalak na ito eh. Amok nga oresi ka. Ket sana narwa mi ti kastoy a lugar. Nangyakit iti sinmurutan ni Daddy kini Mr. De Los Reyes. Kanya na dati maghanap na ichay. Nagtamagam ko mati amam. Kan may kawa ka kadimat lang iti kaawan na. Kat sigod mat asaan ka amakidandan na kankwana. Apoy aya pa kibibiyangan nak, Tita Margot. Ang sito na ito ang babae. Oh, Ma'am Lisbeth, anya matibaga manong Benji. bili ni Sir Amir. Ano da papanan nyo? Siya ti mang maneho ti lugan nyo.
Daddy. Ha! Bumaba ka pala. Sa anak pa yan nakadigos. Uray na kijay. Aldaw ti panagin anak. Ngam jak rimwar ita nagpasyar. Kumusta nga tan ni Adelfa? Anya nga tatir aramidan na. Kaya mo nga tati anak ko katsak kailiw. Dinalaan mo ana patag kanyak. Ituloy ko man pailaang ti maturog. Madamdamang ni awagak ita. Uray ni tatang. Kailiw ko mata kasarita. Kamaudyanan na. Nakadanon tayo matlangan dito eh. Kastigayam dati ang lugar. Malaksid ka dagiti minero. Uni lang dagiti tumatayab ti mangmanggag. Sana masinuno no sa dito tayo dagiti tumatayab. Gaputan na rasay matan dagiti kayo. Sir, nalawang at awahig dito hindi. Nagdadakil dagiti bato. Ngem, sari sila ti danom ti makita. Nadadalan na iti lugar. Gapo iti pagminasan. Ay magtawan ni Sir Sigmundo adumdumngag kada tayo. Nagpatinggalang iti nagsardingan ti lugan. Kinunag, asya kon ti makamo. Honesto, gapo iti na iti apagminasan, agbibiyag ka. Agsusweldo ka iti dakkel. Saan ka kadi ama konsensya? Amok ti kaya tiyasawan, sir. Ala, natuok ti magna. Iti baet dagiti kabatuan. Ngam ikarigatan ta ti makasidag iti pagminasan. Kaririin ko lang. Aldaw ti panagin anak ita. Ngam jak rimwar. O kat, kumusta ka rin kini tatang? Nasayat ba't, mama? Nakasangpad kami manipo di farm. Masansan ka di sumurot ka kan kuana? Wan, mama. Dito'y balay kan iti farm di ayan ko. Manumot nga pasyar kami kani Camille. Adelfa, awan masakbayam dita. Nasaysaya at umay ka dito eh. Amang ano kaya't yung kasarita ni Amang? Likliklikan na ka di. Saan ka kadi ang mailiw kanyak? Kailiw kayo unay, mama. Ang bakasyon kayo kuma. Urayam, inton na saganan dagiti masapol iti yaay mo dito eh. Agbakasyon na to. Tagkuyog tayon to nga agawin. Apay na itakalaan nga imawag. Anya talaga tirinantam dita. Saan ka anaawagan iti nakasangpetag dito eh? Tanagsarsarita kami ka ni Mr. De Los Reyes. Saan nasapa kami anapan iti pagminasan ni Taybigan. Narabyan kami asimangpan. Noon nyakit di gamit ti maganganap mo dita. Ket, kaano kayong agawi dito eh? Malam no bigat siguro. Sarungkaran may tipastek negosyo dito eh. Nabayagan na nalpas. Ang nakanupayan nang tinag-apply. Amangan no agkakapintas manen ababalasang tinag-apply. Sa balimanan ganda ti panunot mo, Marcon. Am-am mo kan, Amir. Ngamkuy daw ka kanyak. Daytoy ti tandaanam. Siya kun ti maudi ababae iti biyag mo. Naturong pa siguro ni Mr. De Los Reyes, honesto. Kumula talatan na mabigat. Tayong tagpasyar ti pasdak negosyo. Asidig ka di matlang iti hotel ang nagtarusan tayo? Well, do makitam tiyagbalin nga opisinam, wakas pangarigan. Amang no maguyogoy kanton, nga umalaki lagan kanya. Dagdakal na iti problema sang sangwa ni Mr. De Los Reyes, Sir Amira. Amangan mo saan nakapalubusan? Oh, saan nagpangam-am mo, honesto? Di mo ammo, no anya ti kabaalak nga aramikan. Saan tayo kumangagbaybayad? Amangan mo kasapulam naktibos ko. Sakbay ti alas 12 intonal daw, basta pula makasublitan dito eh. Tanda iti napatay nga tao, akasarita mi ka ni Mr. De Los Reyes. May papan iti problema ti pagminasa. Pampananutak na rod, sir. Amangan na mapasardang ti operasyon ti pagminasan. Gapo na ita, iti reklamo na iti umili. Ngam, no mapasamak ta ita. Delikado. Konektado amin ang negosyo na ti pagminasan, sir. No masaraan ti pagminasan, ang mga no may saka ang maawanan iti trabaho.
Ang sana problema na ito, ha? Adak, ang mga lawat kan ka. Saan nakabasta ibatan ni Mr. De Los Reyes, sir? Para makita to? Sige, ituloy tanti mga. Adda nakaparada alugan iti sango ti dakkalapas dak negosyo ang nag-applyan mi kani Camille. Nagkuyog kami kuma, no saan anayra na nga da na panan na. Anya nga tanong, agda magak iti security guard. Mga naglukat kit din ti kumpanya. Sapay ko matamay sa kadag iti maawat nga empleyado. Ore agungat to ni mama. Talaga ajak kayat asurutan iti abroad. Sang-sangpat mi kanya honesto dito pasdag negosyo, Lisbeth. At lang napatag, akasarita mi ni Mr. De Los Reyes. Sakbay tagsip nga, ada kami to nita Manila. Kasta ka di, Dad? Punak nagdayag kayo pa di ta Ilocos. Amuyo ka di? Kasta una di pa nakasusutil ni Tita Margot. Tapay. Inbagak namin nga ado din napipintas sa babalasang di ta Ilocos. Sana babae tigagarak dito, oy. Uray mangrugin tong tinegosyo sa anak nga na dito, oy. Uray pa'y adamukod ko abalay. Namapanood yung tuteg na di ta, Dad. Surutan ko ito. Di ta tumatan, di pangituluyak iti adal ko. Ituloy mo ngamin ti agadal. Sana ti makibarbar kada kalatan. Anya ti makuna amin ti agbalintong opisina mo, Onesto. Saan ka kadi pala ama ay ayo? Agnad ka pa'y iti balay ko. Napintas, sir. Talaga bak lang kayo. Dakkel dati ang building niyo. Adda umasidag ka tayo. Naimbaga bigat yo, sir. Oh, nagpintasan. Siyak ni Adelpha. Naamuak iti security guard ada kayo ti akin ko iti daytoy. May saak kadag iti nag-apply. Oh, nagsaya at nakasta. Oh, Onesto, anya ti makuna. At nanto napintas a sekretariyam. Aking gaita, agtib-tibayo ak pailaan. Kasano? Kasta unay apa ng parendag dyan lalaki kanyak. Aglalo dyan natatangan. Anya ka di tinagat na itayan. Sana kayo maduna nagkuyog kani Kamel. Nagkita kami di tatyangge. Nagsayang nga rod amang. Nakasaritak na iti akin ko iti pasdag negosyo nag-applyan mi. Nagkasarkan na nakasarita mo takin ko ha. Ako, danyar di ko na. Baliwan dan to kano ti umay dito eh. Agdardaras da kano, tada meeting da inton madamdama. Kan agsublidan ijay Manila. Ay, ngam ka sa nun ni mamang mo. Agungat lakit din, no sana matungpal di kayat na. Makaamuditan ama. Ay, aging ginad. Ay, saan ka ngagagaraw, di nagtugawam. Nagpigsaging ginad ama. Limabas lang. Ay, kasan na kami. Ay, nasan na kami kumadi di gran. Ala, tumipin sa ama. Maulawag paikit din. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggap keng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Kali na kayo, ginagawa niyo. Amangan, lumaulaw kayo. Kataray kayo. Katagdagan si magkasama. Sir Amir, saan ka pala naggargaraw? Napigsa pa lang tiging ginad. Naibaglakit din, tanakababata yun kada Mr. De Los Reyes. Apag isungag tugaw tayo dito labi. Tayin tayo kuman mangal daw itakila at naging ginad. Nagsardengan. Napigsa ka napaot na yung ginad. Iti kinapahaw ti panaging ginad na. Ang dalakit din natadala pasdak negosyo. Oh, ti balay ko. Kan ti pasdak negosyo. Sir, saan ko mapala nga dahil ti panunutin nyo? Nakaado akon iti nainom adanong. Nagtumarag pa yun iti pangpakalma. Ngam, agner-nervyosak pa yun ang... Kas paunay apa nagtibayok. Ano nga tati kaya sa unday to eh.
Saan ang mapukaw iti panunot ko ni Adelfa? Adelfa, anak ko, patpatkan kalaunay. Ako nga do tinagkamtudag. Kamtito'y pusok. Patpatkan ka, anak ko. Ito'y pailaan na wawagat ni Sir Amir. Ngam saan nakasungsungbatan. Manong Benji, asino tayong awagam, ha? Ni Daddy? Ipulong na ka di, kapot alinibasan ka, ha? Saan kay kumagumura? Nalhayin ka matan niya. Kasano ka natuntunan, nak? Apay nga ta. Asa nagre-ring ti cellphone ni Sir Amir? Ha? Bongbonam. Nasayat mat. Tapno saan ka makapagpulong kan kwa na? Apay yung minasinurot nakpailaan, ha? Madam, Siyak man di mangawag ka ni Daddy. Agalwat ka ni Daddy, Manong Benji. No agipulong kan kwa na, ang mga numaawanan kay ti trabaho. Apay kas to eh. Apay ajak makontak ni cellphone ni Daddy. Kalkalpas lang ti aftershock amang. Napigsa dahi jaya. Ay, Apo. Makukum samat ka ni Apo. Diyos ko ni. Awang pa, di bang tawid iti kinagwapo ka po. Kasano no dadakas ana pasamak kada tayo kabayatan ti panagingginad na Ah. Natay talatan asan ta nakita ni mama ha. Ay mo na nga si ni Apo. Santa bay gaya mo nakaluti ti pangaldawan tadil po, Apo. Siya akong ti makamo amang. Ay, nervyos ang Ay, awagan mang din ni Mamang Mau. awan signal ti cellphone ko apong. Ang mga no nadadaol ti cellsite. Ay, ready kinapigsa di kingkinad. Sa napasarunuan pa iti napigsa. Atudo. Adulakad di tinadadal. Ay, Apo, ay, nuapay ka di ajak nakaputot ti lalaki na din ng tao di ti kinagwapo. Naimbag ta simbungbat kamitlaan. Anya ayatar aramidam dita. Nabayag nga one signal. Nagingkinad itinapigsa ito eh. Kadwag ni Onesto iti roof deck ti palay ko. Talagan sa nga da planom ngagnaad dita. Nagbalay ka pa'y. Kat nga nagingginad dita. Apay nga da kayo dita. Di mo ka di amuan na paggat? Imay ko kinita. No at na nadadala pasat ti palay ko. At na iti Ricky iti diding kan iti poste. Nadadaalan ano kasta? Orayag ti arkitek kanang patak dari ti palay ko. Isa sa anak pala makaawit ita. Kat kasano nagingginad manin itinapigpigsa. Awan man at paragkintayag mo anang ipagay ti data. Ano tinadadala balay kan pasdag taplamom. Isu nga rod apagaw-awidan kan. Ang mga nanya pa iti mapasamak mo. Masapo la siguraduek no natalgad matlang ti balay ko. Isublad ko agitan ti pasdag negosyo kinton bigat. Mapanin ko man ang mga rugi. Naalukoy mo ka din ni Onesto. Saan pa? At ako ma-meeting mi itay aldaw. Diyan mo, no matuloy pa lang inton bigat. No nyakit din tinapasama kiti pagminasan. Sumat lang akas taunay ti panagtimbayo kitay. Da kayo laking ni tatang ti pinampanunot ko, Adelfa. Aglalukan ka. Naimbagman tawan ti dakas anapasamak ka da kayo. Kasi niya po Diyos, natalagad kami ka ni amang mama. Dama, kastaw na'y anerbiyos kan butang ko itay. Adelfa, Agsangsangit ang iti nagtugawak. Kabayatan na pumigpig sa tiging kinad. Nagpaot. Nariknak ti pan nakaulaw ko. Iso nagkararagak latan iti napasnak. kat ni tatang, saan ka di nagnerbiyos? Nagnerbiyos mama. Yung pinatibkar na tinakam ko. Agan-anad kayo kin ni Lolom, ha, Adelfa? Patpatgan ka unay, anak ko. Ay, asino gamintiin na di mangipatpatag iti anak na. Ore kas tao na ay panagdanag takabayatan ti panagingginad na. Ay, naalay-ayan ba si Tirig na Davao? Amok apatpatgan nak ni mamang amang.
Naragragsakak pa'y kuma. No palubusan na iti kayat ko nga aramidan. Sana ka dingin palagip, di ba nag-abroad mo, abaw? Saan? Gapo nga tayo iti nervyos na, kat saan na nalagip dayta. Kan saan nga umno dayto'y agundaway apa nagsarita yu iti dayta banag. Ay, kakangaman niya nga tate. Mapasama kiti dayta arabe. Sapay lang kumata saanan nga ginginad amang. Ngam, agpupuot tayo lata. Kanya, Tita Margot, naawagan niyo gaya ni Daddy. Katsak, apay adi na kinawagan? Kat awagam kumamat napatpatag sa ngamin nagiti barkada. Nagistayanan na amin. Noon niya ngamin tinapanan na iti Ilocos. Maragsakan kayo nga tano dadaka sa mapasamak ka ni Daddy. Kaputa maala yun ton titawid yo. Lisbeth, anya ti sasawar? Anya ko mati matawid yo? San kayo nga nagkasal? Oh, wow, ambisyosa. Awan pa'y anak yo. Talaga nga awan respetong kanyak, Lisbeth. Anya aya ti pagkitkitaan kanyak. Saan ka di apod no ti kinunak, Tita Margot? Awan ti panawan ko makisubanggan ka. Mabutin kayo mang tutup kanyak. San ka di? Ay, amangan ngamin no isina na kayo ni Daddy. Adu ti mabali na pangisukatan na kada kayo. Anya pa'y latir uray niyo, Dad. Apay adi ka pala agawid. Ado, tinapatay nga si Kaswag. Iso nga talinadag pa nito, iti sa magmamanungal daw. Pudman samot namin ti atap ni Tita Margot at sa bali ti rinan tayo di Ilocos. Iha, lumbang nga ibilang mo nga ina ni Margot. Napayagan nga gantin na kami. Dad, may salang ti bigbigat nga ina. Ngam kagurgurak. Ang mga sa bali man ti pagturungan ti saritaan ta. Kaya't ko apan kan nga awan tinakaro at dahil iti pasdag negosyo. Kasta ka di, Dad? Okay, sabay nga ron. Pasado nga ron, itan honesto. Siguro iti initial report manipo iti padamag iti radyo. Marga ay kano ti pagminalsan, kat adda kano sumagmamano ano tayo. Masiguran nga ron una ni Sir Sigmundo, Sir Amira. At adalakat nga ron nga problema. Kat gapo iti nervyos na, nagpaytaray iti ospital. Lumakay mat kaminan. Kunag mapasardang lakit iti pagminasan. Na ito iti ibagbagak idiken ka. Inuray mo pala nga mapasamak na ito'y honesto. Saan tayo matngarod anam naman ngagingginad? Bayat ti kaadda tayo dito Ilocos, sir. Na ito iti may bagakken ka. Saan kan ang makaliklik kanyak? Isu nga awatem laangan ti Jaya. Ay, daman gaya mo na aftershock na di rabe. Ay, ang atang oras tayo jay. Naknapudan. Nanay mas titurog ko. Agtangangatan iti rabi idi amang. Itay alas 3 ti parbangon. Nakigtutak idi kalat ang naggunggun ti pagid-idaak. Ay, kat. Nanay padamag sa mo ti radyo di kalman. Nagagangay ti kada aftershock na ako nada. Wan amang. Ada pala wag ti masaknan nga ahensya ti gobyerno iti dayta. Pagdamagak tumankit din ni Manong Alex. Dahil nagtrabaho iti pagminasan ni Mindanao. Wan, agindagdan dito'y lugar tayo. May sa audiologist day jay. Kalpasan, makapamigotak. Mabanak mo na di away. Ay, sumurot ka kaday. Agpasyarak ko maijay kabisera amang. Nalagip ko ngamin itirabi iti pastat negosyo nagaplayak. Saan mat lang ata nadadahal day jay? Yawan mo, na ipadamaga nadadala basta. Iti kabang-ibang probinsya ka no, tinabakarwan. Ay, at dan sa lagi di nakita na nagrikay. Aglalo ka na giti kababaro basta. No nakaro ti dadaal day jay apastat negosyo nagaplayak. Ang mga numaytantan pa ilaang ti panagrugida. Ay, siya tulat na garodan di mapanid away. Agan-anad kayo nga rod amang. No ijay kayo amang aldaw, umayak tundumanon inton malam. Magmamano arik ki itididing ka na di giti pasdag negosyo honesto. So nga uraya ka sumangkot ti arkitek. Uray, tama damdama pa lang ti meeting. Matuloy matlagayam ti meeting, Sir Amir.
Gaputo tayo tatin karig ka ni Mr. De Los Reyes. Awan pa ti kompleto a report itagdama ka sa saan ti pagminasan. Awag gayam ni Mr. De Los Reyes. Diyak tayo unay nakasarita, sir. Mariribo kanunay itinapasamat. Kalpasan ti meeting, agsubli kanon iji Manila. Diba tinakpelaan? Tamog kanon anya talaga tinapasama iji pagminasan. Saan ka na mapanijay? Ang mga nadarag itinargaya paset ti kalsada. Da kayo, sir. Kaano kayo nga agawid? No kahit mo, kalpasan ti meeting, agpasya ka pa eh. Diyak sabat amo ti torturungag, sir. Masapol nga iruam mon, tapno masanay ka dito eh. Kapampanaw kano da Sir American Honesto. Adda kano na palanda ang meeting. Ti architect kano lang tinabati. Awan matimatlaw ko adadahal ti pasat-ti-pastak. Kuna di security guard ang nagdamagak. Adda kano lagi ti Ricky ti unag. Ay, sapay la ko ma. Tagtuloy matlaang ti operasyon da. Sapay la ko mata maawatak. Nakapanaw gaya man ni Mr. De Los Reyes di ta Ilocos. Apay saan ka pailangan si Muro? Nabuyak iti telebisyon, nagsasaruno ka no ti aftershock dita. Saan ka kadi amabutang? Puno nga da sumagmamanong aftershock. Gagangay kanulangan na ita. Agawid kan. Mabati pa ni Honesto. Taiso ti dinutukan nila kay Sigmundo amangan mo. Noan niya talaga tinapasama iti pagminasan. Kasta ka di? Nandani akit ginayaw awan. Kaya't nung sana naawatan ti traffic aid nga dadamo ak. Ang mga no tiniketan nak. Kapilitan. Nagaprasak. Dahil balasan. Saan ka din nga isa ti medyo opisina ini? At dabakan ti aso dari jay. At da nakaparada sa magmamanualugan. Mabalin ko nga tamat ti agparada jay. Asino nga pala ti mauawag kanyak? Amalan na may sa kadagiti tao ni Mr. De Los Reyes. Ang awan pa tin ipadamo ko kinkwana. May papaniti pagminasan. Amok, madanagan na di alakay. Pura no kalmado no kasama ka. Asang bata ka. Hello? Si ka ni Honesto, saan ka di? Siyak nagpeso, madam. Anya ka di ti maipay ko kada kayo? Siyak ni Margot, asawa ni Amir. Da kayo gaya, ma'am. Mabitlan, takumita kiti mabalin ko apang iparadaan. Amang ano tiliwan dak ti pulis ang makakita kanyak. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Awan matlatan aramidak dito'y kabisera. Agawid ak sa langan. Amokon. Kumitak iti mabalin ko agatangan nga isagot ka ni Amang Dinong. Uray short kan t-shirt lang. Inak tumatan kumita iti tsandahan ti si daan mi. Uray tadapay kwartak. Uray nakaturpo sa kon. Pau-pau itanak pa lang ni mama. Day tamat ti pagyamyamanak kan kwa na. Awan problema no kwarta ti pagsasaritaan. Naturad ka mat nga agpasyar, idin to addi mo pa'y akabisado day taalukar. Tanda ni aknarod na yawawan, madam. Kan na imbag, tasanda ka tiniliw dag di pulis. Kaya't nagsapay kidi a konsensyaan. Saan, madam? Mabayin aknarod ka da kayo? Rumba nga. Adala kayat ko amaamuan kan ka, Honesto. Anyatar aramidan ni Amir dita. At dadagiti ka sarasarita na, madam. Kas kung may iti arkitek ang ipatak na iti balay kan pastak ti negosyo na. Amang ano agpadpada kayo lang iti asawa. Panagkunak,
Nasingpat ni Sir Amir. Panag ko namlaang dayta. Sige, kastan. Nasimpat ka nun ni Amir. No, apay ngamin asaan pa'y laang agsubli dito Manila. Awan matla tinapatid ngay naramid ko ija kabisera amang. Kinamakam ko laang ti mangal daw dito'y talon. Ma, nakabudbudot yung matuon. Napugot ka na eh. Nagsayat ko man no pumugutak amang. Ngam oray niya ti aramidan. Saan nga agbaliw ti maharas ti kudil ko? Kaslasan nakanganak ni Victoria Tamorina ni mamang mo. Ala kayo amang. Napintas mat ni mamang. Kaing ingas ko. Natundiris ti agong na. Iso ti apapalak. Natawid ko nga tati kinapudaw ko iti amak. Ay, kat siguro ngam ti agong ni mamang mo, tinawid na kanya. Talaga da dyan, Margot. Ulos ngawan may limad kan kwa na. Amo na pegayam ti numero ti cellphone mo, honesto. Mas dawak nga rod no apeng inawagan nak, sir. Selosa tayo siya. Nasingpat kayo matiti ko nak, sir. Orek lang naipdo ka na timbagam. Agyaman na ka? Agkadwa tagayam. Sige. Uminom ka. Saan na kami nanayruam, sir? Sige. Pagustuhan kayo. Manuak met nga uminom iti nasanger. Italang manayin. Kahit ko ti agaliwaksay. Agrelaksat na. Uray kalkalpas sa naging ginadmanan ni tayo. Nagsayangan tayo dyan akong daway. Nasaan na imawag ni Madam Margot? Nakasaritak ko man ni Adelfa. Naglakit din no saan mo na mapanunot ti agsubli dito Manila. Nanya launay hindi mo mapanawan ni Jay Ilocos. Amom anegosyo ti rinantak di probinsya, Margot. Ipapain na. Pero maraman mo pa ni honesto. Kayat ko laang ti agsigurado, Amir. Siga, no kayat ka ngay sukat, awan mabalin mo. Oray itan, mabalin ka papanawan. Ha? Ay, dahil ti saan mo nga aramidan, Amir? Di mo pa napados kita nagpungtotak. Kanayon akalmado ak. Ngam, sa bali at nagpungtot. Saan ati bagik tinapandog ka nagbiyahe, napandog pa iti utek ko. Amir! Kayat ko tiyak may mesa, saan nakasingan? Anya ka diti kayat mong aramidak? Saan mo ka di anang nagtimbagak? Kayat ko ti agmay maysa. Awanan ti ramidem, ada mo di katulong ang baunag. Maawatan. Sige. Saan nakapadpadasan na ita, Margot? No kayat ko tag-desisyon, mabalin na ta papanawa ka dagos. Nalakalanga sukatak, no kayat ko. Ano dita, ti uming nga miso apang sukatak. Negosyo tinapanak di probinsya. Pagat atapan nakit din. Nalipatak kaya mo intad kada kayo dahito idi kalman amang. Ginatang ko idi napanak ija kabisera. Ay, agyaman naklaw na yan, Delfa, apo. Saan ka pa'y nagtrabaho? May ramraman ako niti kwartam. Nayon matlaan ti kwartak na itad ni mama tinggatang ko iti dayta amang. Ay, nagwapo ang matlaw na yan, isuot ko na ito eh. Amangan no mapagbidutan na ka barubay lang. Makarimakitiin mo. May amang mat, naangaw kayo gayam. Siguro, nataar kayo nga tayo di ka bambanwagan nyo. Amang ano saan amabilang, ti pinagsangit yo. Sana nga ta, no di ka talaga nataurak ta. Kitamot ni mamang mo. Napintos tayo malakanyak. Ay talaga nga doon di, napagsangit ko. Adapay ng tubakan niyak ko naman sa. Anya? Tinumpada kayo? Takas ano, nagsutilak mo't nga may. Kunaklanoan niya itay. Pagkat katawahan dakmat.
Nasingpet ka ni Baruak. Dahil di nang mula ang tinagbalin na babae ti biyag ko. Ay, nubay ano na kitang gusto kanyak na. Magwapuan na lauli kanyak. Ay sabali mo ti malagip ko abok. Saan ka na pagsaritaan di talon ti rinantam, di ka bisira, di kalman. Saan ko anadanon da Sir Honesto kan Sir Amir amang. Nakarwarda ka no idin. Nagsublida iti hotel ang nagtarusan da, tanda ka no meeting da. Ay, saan ba yung araw na mangrugi ti negosyo na? Tsaka mo amang. Day tangarot ti pakadanagak. Naimbag tasaan manan nga impalagip ni mama ti panagabrood ko iti imawag. Da nagakiti kas tauna, hindi na ipadamag ti panaginggidad na di Ilocos. Ano ka di tinatay? At sumagmamanood ak sanggasat iti sa Balya probinsya. Balidayan kayo kadimat lang, no? Pumusaya. Tat, jak magusto nito sa nudsudyo. Napatigak matlagayam ken ka. Siyempre, da kayo ti dadik. Makagurak lang idi, kaputa. Jak kaya na lagi panday chay. Siksika ti anak ko. Ano ti mapanawa ka negosyo? Awan sa baling agtawid. Talaga? Jak laki ti palubos. Nga da matawid ni Tita Margot. Talaga kaguram ni Margot. Saan kaya pulos ang kasungwan? Alaga saan kami ang kasungwan, Dad? Kanaan niya kumamat ti kardangan na agtawid. Kat saan kayo ba't ang nagkasar? Naimbag kumano da anak yo. Ngamore ka sa no ti kinaado ti tawidem, no saan kang agnakam. Ang mga no maungaw mo amin na ita akinabak na. Kasi mo, awan na bakarwan iti gingginad. Malaksid din ay padamag iti radyo. Nga dadag iti pasda ka nagrike anak. Delikado pa'y lang arod kag pasya-pasyar ka dagito, tatang. Ibagayon to day takin ni Adelfa. Awan, dapat nga gitalon ten. Kumusta gaya ba ni Jeff Farm? Napaado yung atan dagiti tarakan nyo. Ada sumagmamanwa baka ken kalring. Manok, ken rapato ti ado. Ken dagitag bungbunga mo yung. Nasayaat no kasta tatang. Saan kayo unang pambanog? Lakay kayon. Ewan, lakayak lang iti lang Gamubing ba direk nak? Kabalak ba ang mga nuwadad na ngaglakayak no jak aggunay ngagtrabaho kat madadal. Di ka nagwapo ka na. Tita! Wow ha, nagseksi kayo Nagkiting data kawas yo. Nakitkiting payam to'y kawas ko. Uray, tabagay ko. Naputaw ka nalinis ti kudil ko. Che, Nasipukal, dagiti lupok. di yung ibagang ang pasulisog kayo pa'y langit sa bali alalaki. Espe, anya di pagkita ang kanyak, ha? Amo ka na pudot ti ulo yo, tainong tanda kayo ni Daddy. Imbabain niyo mo't ngamin. Gumgunayo. Anya man ti problema mi nga agasawa. Saan ka makibiyang? Sa anak mo't ka na makibibiyang. Ngam, tipod no. No nairaman ko man ni Daddy kadagiti daksang gasat, idi naging kinad iti Ilocos, awan pulos mabiyangam kadagiti negosyo na. Maawat ha? Apa man na makapagsarita kami kay Mr. De Los Reyes. Datamat ti sumarunong agsarita, honesto. Ibagag to, no saan din, no ti pagkitaan ta. Sigun iti manon kanyak. Sumardagan ti operasyon ti pagbinasan. Kan ado ti agdandanag. Ama bali na maawanan iti trabaho, sir. Kaya madanagan ka kadi. Panawanan nga awatan ti jayakin ka, honesto. Agdua-duaak nung ipatanak ni Mr. De Los Reyes, sir. Tamakipin natangkan pa lang. Sige. Maliwag to ti umawakin ka. Bye. Mabwisit ak iti dayta Alispe. No apay nga nga imay nakikabalay ka data. Anya aya ti problema kan ni Lisbeth. Saan mo ang mapawilan? Kaputa anak mo, kasta? Iparupam ka di mat kanyak nga awan ti karbangak kadagiti sanikwam. Kalpasta nagsarita. Saan ka kadi pa nangagnakam, ha? Saan nakabutbut nan?
Ano nga tati nagsinong patanda ka ni Lisbeth? Dahil dyan, ba't ngamin nga anak ko? Imala ka ni Loribel. Asaan na kayat ti paati mo? Manipot iti nagkingginad. Masansan matan nga umawag ni Mama Amang. Uray madaman sa ti oras ti trabaho na. Dahil ti pamanaglag. Amasag na ni ti kasasad. Amok pat ganda talaunay. Amok matkiti day ta Amang. Uray na ingat ka na ungat kanyak. Amok apang panunutan na ti pagimbagak. Kawan, nabatag ti masakbayam. Na may panggap iti panagabrood ko. Day ta ti saan mi apag kinawatan. Dahil ti masirsir mata ka problema. Saan kayong tulakid di kinawatan? Lukas pangarigan ta mawat ka iti pagaplayam. Sigurado, kagura na kang tulakid di. Bye-bye tayo pailaan. Saan ko maaday ta ti pakariribukan tayo Amang? Sige. Umalati wagbit dito ka roba. Nagkita kami ngamin kan sanang itay. Masaksakit samat ni Nana Sanang Amang. Nabayagan na jak nakita. Naimbaganan. Pinawilan kanu ti anak nang agtrab-trabaho di Manila. Bak nang kanugat ti amo na. Sige, panawang ka ba? Natiktikan kan samet anang ururay kanyak, Benji. Napawat ngamin ti panagsarita mi ka ni Mr. De Los Reyes. Napintas ti bunga ti sarita mi. Kat baragsanak. At damay at makisarita kada kayo, sir. Ito pa ilang urayan na kayo. Dad, nain pagkaada coffee shop ang nagpalabasa kiti oras. Api ngamin ngay may ka ditoy. Inuray na kumalatan ni Jibalay. Wano inawagan na. Kita aglabas si tilugan, sir. Sige. Nakita ka rati ko Chayo nakaparada iti sangot ti balay da Mr. De Los Reyes, Dad. Kat nakita ki Chay ni Manong Benji. Kaduan tak iti Chay nga agam. Mapwisit ko launa iti day Chay Elizabeth. Pulos asaan kami nga kinaawatan. Kasta una pa ng taglibasit na kanyak. Nakapagpungtod ko lang harod ni Amir. Ang kabisadok ti ugali na. Kasla nakasaysaya at akit-kitaan. Nga mamok, no kasano ti kinaranggas na. Nalimad lang amin ka. Hanggang sa anak amabutan kenkwana. Saan ko nga ipalubos nga ikuspil na. Masapula nakasagana ak. Ada awagak. Isulaang ti amok ang makatulong kanya. Duday tati pangadang yu, sir. Agyaman naklo na iti kinaimbagyo kanyak. Uray santak to na empleyado. Namnamaan nyo titulong ko. Sapay ko ma. Tamalok tantumot lang iti pagminasan. Inton at daag to ni J. Ilocos. As asidargak to ni J. Hercules. Adda ni Sir Ramir. Sige sir, kastapay. Ay sabat la kayo Sigmundo. Ikinasarita mi ti cellphone mo, honesto. Nagpinakada kayong samat ta. Sir. Pinalubusan na kon. Awate kong ti Jaya yo. Kahit saan ganto nagbabawi. Dakdakkel pa ititid ko asweldom. Awan sa bali pagpiliyak, sir. Lupay, mabalin ko kumatiag tali na ng empleyado ni Sir Sigmundo. Ngayon, iso amis mo tinang bagbaga kanyak. Anasay saya at naawatag ti Jaya yo. No, pagtrabaho kada kayo. Kasin karikin ka, malaksid itinangata asweldom, agnaid ka pa iti balay ko. Ala, agkuyog tanto inton bigat, tagpili ka iti kayat mo alugan. Wano, kayat mo, ngay tulnog na kati chopper, kat ijayton probinsya, agumatang ka iti lugan mo. Kasla, espesyalak matlauna yan, sir. Naglugan na pa iti chopper yo.
Kasta ti kinapatig mo kanyak. Ited ko amin apagimbagam. Di mo no kasano ti kinaragsa ko ita. Gapo iti panangawat mo iti offer ko. Sir, anya nga tan ti dama gidi Ilocos. Masansan sapay matlang ti aftershocks. Iti sabala paset ti Jay Locos. Masansan pa lang ti aftershock na. Apay, mabutang ka amatay? Ay, kuha, sir. Asino mo't ngamin ti sana mabutang amatay? Nagganas ti agbiag. Aglalo no ado ti kwarta. Gaputa ti kwarta, iso ti mang pataray iti biag, ti may sa tao. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno nga yung kami patangatang. Anya lakit din ti kinapatag day nga honesto. Masapul pa'y ka di amangangay ka iti paramba. Basit lang ti magastos. Basit na banag na ita. Loy kumpara. Itinaimbag nga ibunga ti ang nugot ni Honesto. Amang imaton iti negosyo kaya Ilocos. Naimbag matkit di ngagpaiso. Tano sikat ti mga maton ti negosyo iti probinsya. Saan ka mabantayan? Ado ti negosyo. Saan ko amasango ti mga imaton iti negosyo kaya No nakadadun to nga min ang negosyo. Kaya't munsa nga artapan ti kinabaknang nila kay Sigmundo. Siro ti sana mangayat ngagbali na baknang. Ngam, jak kabalan nga artapan ti kinabaknang ni Don Sigmundo. Napimpintas ka nung naragsak ka, apok. Apagbit kayo na sabat lang, itinapanan nyo kini Camille. Saan kami natuloy iti panggap mi pagpasyaran amang? Kaputan na laos ti ragsak mi kani Camille. Sigurado ka nun ti panangrugi ti nag-applyan mi. Ay, kasta. Naggabo kayo iti ay. Di mawas kami itay, sakbay ang nagpasyar kami kumay ti mall. Ti security guard lang ti nakasarita mi. Ay, saan ba yung araw na sigurado ha? Maawat kayo. Orayon mi kanot isa sangpat ti mangimaton iti kumpanya amang. Katsapay lang kumata, maawat kayo mutlang. Nagbayag lapit din asong batay tang Adelfa. Tipay lang agrering ti cellphone na. Nga nga patir aramitin na ayan. Di mo na nga takot tsak pampananutan. Mama, Nasaya at si mong bat kamatlang. kalkalpas ko lang nga nagdigos, mama. Nagdagaan ngamin. Di mat lang ngamin na nagtudo. Into na datan diti Australia. Saan mo na problema dayta? Apa na pa uli magkamatan? Nalang nalagip ko, mama. Sino tinalagip mo? Apay? Agkit kita kayo kadipay lang itisigod akaayan-ayat mo? Nasayat no may kanditoy. Tapno mailiklik kakankwa na. Bagal daw mo, Manong Benji. Ni Mr. Rodriguez? Kasarsarak na iti opisina na, sir. Itay pailangas ang kadamag na kayo. Na-traffic ak namin. Kababaintay ka na si Ramir. Mabalin ka di Honesto kung namlatan ka niya? Ay, kababay no saan kayo dayawan, sir? Aglalo no matuloy to ti plano Sir Amir nga. Agkadwa tayo to ijay Locos. Sige, panawan ka pengarad, ha? Ika ka din na ito, Honesto. Dumanot ka. Good morning, sir. Good morning, man. Oh my God. Itayag pa nga gururay. Pasensya kayo ka man, sir. Na-traffic ak namin. Gasto na talaga dito siya. Naimbag to, ito nadna ka ni Jay Locos. Kung nga yan, nakasagaran ti parambak ang maangay para ka. Anya pala ti makagapos, sir. Kababain mat. Siyempre, sikat ti mangimaton ti negosyo iti probinsya. Sa balin to lang ti maangay a parambak siya. Agyaman ak, sir. Adagan na ibaga ni Benji.
Matakamat na gayam ti plano. Driver ko lang ang talkaklaw na eh. Nagturpos mo na dyan iti kolehiyo. Yung kasapulak pa lang ito eh. At agayam malagip ko, may papan kanila kay Sigmundo. Sir? May panggap karang iti balitok. Nakalimang ka no, iti nalimad aboneka. Nangagkudetan, sir. Ang jak kap na kan. Isong awan maistoryak may papan iti dayta abanag. Siguro naragsakan wadda ka dito'y farm, Apo. Di mo ko mga ben ninayaban ni Camille tapos wadda ka sarito. Adda ka na pananda, amang. Diyak masinuno. No naliday kawin numadmad iti bagib. Mabitlan. Manipon nagsarita kayo ken mamang mo. Kasla na ako nagkakanayon ti pampanunutan. Ay, nalagip naman ngaminan ni Hamin, amang. No, nabayagan nga wan dito lugar tayo. Kung di sanang, nasayat ka nun di trabaho na di Manila. Bakdang ka nun di amon. Nasayat ka nun na makapana ko ni di Australia, tap numayadayo akan ko, ana. Mawata kung di maglidlidayam. Nakaragrag sa kakla nang ipanamag, idi kada kayo. Ang makapagtrabaho akon. Kalpasan na. Kontrabida talaga ni mamang. San ka kumamaluksaw kang kumana? Pampanunutan na lang kay masakbayang mabuk. Saan kami agpada iti arapaap kan ni mama, amang? Nakapagturpusak. Mabalin ko nga usaran ti inadal ko. Masya naklaunay kanya Delfa. Mamamok ni Victoria. Saan na mabalusing-sing di bangadang na. Siya katupay nga amaday di. Idadapay lang dito'y. Sanak nga'y perperit. Nga manuag pada na kitagin na mangipertang di kayat na. Dakal lang malikot. Ito numawag manan na Victoria. Ay padamag ko. Ngadan pagtrabahuan ni Adelfa. At nukasta di mabasama. Agong at lakit. Saan nga mo ni Honesto? Nga na nadagdag sa nangapuna no apaya kayat kong agpalin nga empleyado. Amok asa naman pong sat ti kinasingid na ket dakkel ti may tulong ni Honesto kanya. Masapo lang mapanagnikak babain ken kuana ti may panpadamag. Analimod na kinabaknang dayjay ala kay Sigmundo. Naunag sakit diti pampanuno, Mamir. Uray la agparang dagiti urat iti nalawa ken latado lamuging mo. Argot. Nagadulot ti sabali amadilaw mo kanyak ti tapay. Amok apangwartaan manen ti pampanunutem. Pon gayam. Ni Elizabeth. Masapol nga adan to iti maangay a parambak. Makamo ka iti anak mo. Dak kaya tabiangan. Amumat akanayon nga adalat tapapanan na. Namayagajak nakasarita. Takasano, pasig a negosyo ti pampanunutem. Siya tupay nga asawa, awan ti panawan mo kanya. Amo mo no kasano ti pan nakakumikom ko manipod pa iginagam amuta. Lukas pangarigan maadaan ta iti anak. Ikasar ka. Iti dahito'y atawan ko. Bainag ti bagik nga aganakan. Kan sumupit lakit din ni Lisbeth. Ni Loribel laang ti bigbigan na nga ina. Kagura na ang mapagsaritaan ni Loribel. Sige, awaga kinton madamdaman ni Lisbeth. Agin anak pa. Kanti may sabar kadakdad. Nalagip dak man nga awagan? Kat no datoy di balay. Sandak may kaskaso. Anda maangay paska ni ti palayo kan ni Loribel inton malam no Sabado. Pasapol nga dakap do. Anya? Apay nga jay pailaan, dad.
Napinta si Jay apagkaangayan ti Pasken. At darofdek na. Amoy ang kagura ka may palagip ni Mami, Dad. Adapay lang dito paskan ti parkada. Napukaw ang tiganas ko. Nagawid akon. Oh, Lisbeth. Sige, Dad. Bye. Amamunak ni Daddy. Kunak lang nga ro na nakagurak ni Mami. Ne, dandaniyak na dong par ni Madam Lisbeth. Kit naglawa matirangan. Kin naglawag dagiti silaw. Manong Benji? Ni Daddy? Mga no ada iti kwartunan, Madam. Ada ka no masapa papanan minton bigat. Si kantong ni Makamo may gigaray ti kotse ka, Manong Benji. Sige. Langa na ti makapungtot. Apay nga ta. Makapakintupad na ito, Elizabeth. Nagdak pa katapal, tutupak. Amir! Adan ti anak mo! Saan man ka diya kaya sarita, Tita Margot? Awan ti amo kapag saritaan ta. Talaga saan mo na may pabigat, Lisbeth? Tinutur mo kumati nakipagragsak ka na iti barkadam. Anya kumapay ti ganas ko kad dinadayon ti mod ko, Dad. Para tayo dyan lang. Makaamo kayo nga aga mga sarita. Ang mga numairam-ram anak pay. Awan ti bibiyang ko no kaya't yung tagpas ka ni Jay, Dad. Ngem saan yun am naman ti kadak to, Jay. Awan nas ka na pagpinapilitan ta, Lisbeth. Ngam nagbalon to si panulog mo. Talagang ispolted to Elizabeth. Saan ang may papilit ni Amir ti kayat na? Amok ngay pulpulong ni Adelfa amin a pagsarsaritaan mi, tatang. Ada ka dinasgan, ama amwak? Victoria. Amoyo, no day limlimad yo. Sama ambak tumatlaan. Di yun urayin amaduktalak dayta. Tamakagura at tulakit di, tatang. Nasaysaya at nusanak nga ron ang nagsasaw. Nakaala ni Adelfa iti passport na? Sa kalpasan na? Baliwan na no anya tinagtulagan ni? Ay, sana mabalin, tatang. Oray anak mo ni Adelfa. Saan kayo magpaday di panirigan ni Tibia? Kadabukod na nga pa, Victoria. Saan kami ngagpada iti arapaat? Kasta ka di, tatang? Maag ni Adelfa. Ala, kastan. Bye. Saan ang mabalin asop piyaten ni Adelfa? Saan kami pa nakapagsalita na imbag ka na si Ramir? No kaano agluwasa ka mapanan di probinsya? Masapa ka maikamakam kung ilipas na gitibili ni Mr. De Los Reyes. Malagip ko tayo dyan natakamat ni Sir Amir. May ipapan iti na ilimang akinabaknang na. Amok, nasingad iti may saan nga to a politiko. Nakabakbak nangan. Ket nuput no dayjay. Amangan, nubakbak ng payangam kadagiti mabigbigbig akababaknangan a negosyante iti pagilyan. Masuro na ka makakikita iti tabak hai. Nakarat-arte. Kunamlan na pintas la unay. Saan kakadipay anak ko nagitilang ang Margot? Masapo lasak na ang rugit ti programa. Pagdata ni Jay. Nimitan sa anak-anak na iti lang mo umay iti ita babae. Kaya o asyak ti kapintasan kadagiti dumaray iti paske. Kanya pa natin sa kasamot pa nag-make up na. Pinapindas mo. Nagingin na tayo kagawas mo. Lisbeth? Dad. Awagak ni Maricho. Maricho, unang? Juan? Sama lang ang rudat. Di ko di mo nasingid kami kini Maricho, Dad. Nasdawak nga ron. Idinang dadanon kami ti may sapas kan. Pasakitak man day Tita Margot. No aga tapo nagselos. Aga padalakit ti kinita. Itay pailaan asang kakitam ti Lumamir. Sa tumalyaw ka iti agdat ngagturong dito ruftek. At tansakit dir urayam. Imawag ito iti sekretarya ni Mr. De Los Reyes. Saan ka na matuloy? Nagpataray ka na iti ospital. Ni Lisbeth, ipaspasungadag. Matuloy matlangat ha?
Sir, at dadimteng. Ni Lisbeth. Nagbonggan ti kawas na. Inating nakman eh. Alam, asino ti katwana anapintas? Ni Maricho. Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaeng programa tayo, Iloko Love Stories.